Itu jadi tunggu baru hujan. Oh, tadi ini. Gerimis toh? Unpredictable, man.